Nee gelo lo. Han hei si mer erëm. Timmy mécht lo d'Uso, well ech ze faul sinn. Wat? Lo? Jo, lo. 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 Okay. Mach lo d'Uso. Lo. Ech sinn den Elementarian vum Rad der Vier. Mir waren 1, 2, 3. Duh. Mir maache weider mat Borderlands 2. Derbäi sinn den Jeff, den Tom an de Paul. Wien ass den Tom? Wien ass den Arschloch? Wien ass den Tom? Wien ass den Tom? Dackel! Ah Jeff, du muss du weess Bescheed, he? Also mech gleewen der. Tag seis, ne? So, elo gi mer an den nächsten iwwerpowerte Level. Juhu! Iwwerpowerte Level, hä? Ech wäert erëm The dräimol fuck? Munitioun. Oh, Update! Update, Tab, wat ass dat? Ech wëll keen Update, ech wëll Muni. Ah, do ass Munitioun. Hei ass Munitioun, Jungs. 29 Racks, ey. Ah. Nice! Let's fuck something up, bitches. Da geet wéinst virun hei. So gespillt an alles. Lo muss wéinst oppassen, was du mëss. Jo. Ja, gell? E bëssen. Ech hunn alle gewaart, gell? Seet deen, deen um Buedem ass. Ja, mee du muss der, du muss der richteg Schëld uleen, Alen. Däi Schëld ass scheiss. Keng Muniz, ech hunn eng Munitioun am Wéin huet e Auto. scheiss Schëld? Du! Ech? Deen ëmmer um Buedem läit, jo. Ech leien ëmmer um Buedem. Ech hunn 2000er Schëld, Ech ne? hunn en 1500er. Ech hunn 1300er, ech hunn der keen anstänneg fonnt an der Lescht. Also si mol roueg Spackomat. Spackomat. Spackomat sinn déck gäil. Wat ass Spackomat? Lëtzebuerger Band sou. Ah. Sinn zimmlech cool. Da lauschteren ech Witzegen léiwer Lëtzebuerger Folklore. De Läb. Ja dat ass Hip-Hop. It's not the business. Oh, was ist denn hei? Ass hei eppes? Hei ass eng. Hei ass den Dark, hei ass den Darkroom am schwule Club. Ja, da stinn der wéi d'Idioten am Eck, gell. Alter. You have discovered. Lo huet den Tom eppes zu brengen, wou hien net dobäi steet. Wat, den Tom war deen, deen am noosten derbäi stong, ne? Tom ass hei hannen bei mir. Ech sinn Ah hei. jo, dat war jo do. Oh, hei ass eng Waff. Eng Schroutflënt mat 271 mol 6. Oh, Wéi Dreck. léif. Ech mengen dat si sou Waffen wou s kanns Géigner heemelen oder du heels se mengs ech souguer mat deene Waffen. Nee ech mengen du heels se éischter. Oh da jee. Oh glitsch dech dach duerch non di tschö. Ja gell. Du lachs dem de ganzen Tour ronderëm. Oh Käfeg. Oh. Do hunn ech. Einfach weiderlafen Jongen, einfach weiderlafen. Oh dat do gleefs de net. Ech brauch wierklech e bessert Ween ass Schëld. hannert mer? Ech sinn hannert der. Ok, meng Seierwaffen ze Ah, mir maachen si guer schon keen Arschlächer, Damage. ne? Bëssen. Déi zwee um Buedem. Oh komm, nach ee Chance, nach ee Chance, nach ee Chance. Gutt Chance. Oh, Jeff, du Idiot. Ja! Ah! Jeff, du bass dee Pate, gell? Ech hu just meng Waff gewiesselt. Ech hat nach ee Schoss gebraucht. Well si zwee leie sech freck do, gell? Oh, das ist komisch, weil da einfach zu Tisch gelaufen sind. Und wir laufen natürlich. Oh, Idioten do. Ah, de Polster mécht hei Paus, oder wéi? Hallo. Jo, ech man ëmmer de Ah, déi sinn schon hannen. Ech kämpfen hei nach, tapfer. Ech hab ech hänken nach Spill Borderlands Kriss du 2 de fir Loader? Dummies. Jeff, bass de raus? Ech sinn Ja. raus, ech sinn all ëmgeluecht. Ja, ganz alleng. Ma jo. Mam, nee, mam Timmy. Timmy huet mer e bëssi gehollef. Déi aner sinn ze feig fir ze hëllefen. Mee mir, ech snipen vun hannen. Ech hunn der méi gekillt wahrscheinlech wéi s du, Allen. Jo, hannen, hannen no Waffen, no Munitioun a Waffe gekuckt. Oh. Waart, looss mir deen, looss mir deen. Oh Jonge, brenn Hëllef! Ah, fuck. Ey, lo. Äh, mir ginn eens. Okay, gutt, da hätt ech och net gehollef. Ech hunn dat Gefill, dass hei einfach eppes mega Fettes ass, gell? Hannert eis, Timmy, hannert eis! Oh, eis Dinge liewen! Schon den, schon den, schon den. Ja. Thanks. Ah, an dofir net ëmmer Special gaangen. Äh, Jongen, äh, ech komme rëm bei iech, ne? Muss mer een erop? Jo, geh kucken, dass déi cool duerfen. Okay, ech gesinn du eppes mega fettes. Nee, nee, du hast, du hast doch guer näischt Fettes, wat schwätz du? Ja, dat heescht Saturn, dat Dëppen. Do, do ass näischt Schlëmmes. Wow, Tom, Ok, ech huelen meng Feierschrout eraus an ech huelen d'Rocket amplaz. Oh, wat leeft? Komm, hëllef mer mol op, ne? Hallo, hallo, Ja, hallo. wou bass du? Ech Hannert kommen. der. Ja, ech muss nolueden. Ass da gestuerwen? Heen ass einfach gestuerwen. Den erënnert mech, den, den Mesh erënnert mech bëssen un, un dee vun, äh, äh, Erënnert deen dech net zoufälleg un den Tom, dee grad gestuerwen ass? Ech deem hat ech géinten hëllefen. Ah, deen! Dee kenn ech net. Was ass dee? Da, wéi, Okay, wéi du soll man ass da géint, hinnen. wéi soll man géint déi dote Ja. kämpfen? Oh, wat ass da los? Mir brauche Slack, mir brauche Slack unbedéngt. Slack, okay, ech hu Slack, äh, Bazooka. Moment, Moment. Ech luede grad no. Aber das, ech, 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 Steve, man, das so eppes. Ech sot jo stierwen! Jo, äh, what the fuck, man. Ech schéisse just op Been, gell? Sot mir wann e geslackt ass. Ass nach gaangen. Ech kréien zwar net geschleckt, ech, ech ballere mat enger Slack Snipe drop, ne? Do geschitt guer näischt. Nee, ech och. Oder ass dat geslackt? Dat ass geslackt, ne? Keng Ahnung. Nee. Meng net. Dach, gesäit sou aus. Ah, fuck. Oh, oh, Keng Muni. Net op mech, net op mech. Oh shit, ech sinn dout, kann ee mech wiederbeleben? Ech sinn do, mee ze Merci. hält mech och gläich ewech. Ech kann Oh, oh, ech hunn nach 100 Sch- Oh, nee, dat ass Kënns bei mech gelaf, Tom? Wou bass de? Hei bei der Mauer, hannert dem, hannert dem. Oh! Ah, Merci, Jeff. Probéiere, gell? Ech weess net, ob klappt. Ech hunn 17 Prozent. Wo ass deem säi Wo Schwaachpunkt? bass du, wo bass du? Virun der. Oh, Gelenker normalerweis wann de Roboter ass. Also wann sou gehandelt gëtt. Pass op, da sou klenge Wichser. Chef, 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 zéi keen Aggro, zéi keen Aggro. Okay, ass gutt. Aggro Berlin, man. Ja, ech So. maache mat menger Rocket och just 7 Mil Damage. Also op d'Gelenker sot der. Ech géif soen, ja, normalerweis schon. Normalerweis, ja. Ech brauch fucking Muni fir meng kack Snipe, ey. Äh, de Fettsack gëtt da ronderëm, ech trauen Ey, mir sinn mir. nach Firestone, ey. Wéi, an dann? Oh, wat leeft. Hei fänks de Borderlands 1 un. Ja? Ja. Ähm, ech hu keng Muni méi. Oh, putain, deem seng Rakéiten. Hues deng Muni-Regenerationszeen nach, Timmy? Ja. Kanns déi rageheien? Jo. Well ech brauch onbedéngt Snipe Muni. Ech kann net wierklech Damage Äh, man. Waart, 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 waart. Ähm, ech komme bei vun eich gelaf, ne? Chef? Okay, ass Ja, gutt. komm, komm hei, komm um d'Eck, komm um d'Eck. Also Muni Regen ass dran. Merci. Ech hu keng Rakéiten, ne? Ja, ech hunn der nach, mee ech äh, maache 7 Mil Damage oder sou. Ech zwee. Ech hu besser ech schéisse mat aner Waffen. Da ech ginn ni méi an de Saturn akafen. Ah, fuck, ey. Jo, da gëtt ëmmer e bësse Shit. Slack. Boah, ech baller einfach alles drop, wat ech hunn. Ok, ech hu grad totalen Aggro. Laf einfach, laf einfach an Deckung. Laf einfach an Deckung. Du dierfs dech net ze laang do weisen eben. Nee, ech weess, mee ech maache menger Schrout bal bal méi Damage wéi mam Rakéitewerfer. Also ech kloppen drop, wat ech hu mat menger Slag Pistol, mee iergendwéi hunn ech d'Gefill, dass da ni richteg geslaggt gëtt. Ja, ech Da gëtt och net iergendwéi komm der geslaggt, hëllefen. ne? Holls du eraus? Okay. Merci Tom. Muss ee mir hëllefen, Weider, oder? Tom, hei riets um Eck, äh, lénks hei, na komm. Quatsch, Schöle, do säit se anescht. Hopp, da kënne lo hei waarde, ech schlägen e bëssen of. Rakéitefléier, beweeg dech, beweeg dech, beweeg dech! Déi si gutt bei dir, An gell? Death Trap kritt se, oh Fuchs. Fuck. Wat das? Déi waren all fir den Death Trap. Hei hat en Gebai. Oh. Also ech hun nach net erausfonnt wous de wierklech kanns critten ne. Nee ech och net. Wann iwwerhaapt geet. Huet se net hannen iergendwéi eng Luut oder sou vläicht? Nee. Hanner ass en Schaltkrees oder sou gesäit aus. Oh fuck. Ja mee dat bréngt awer näischt do. Do hun ech iwwerall schon higeschoss. Ah dann vorbei da, ech balleren nach ëmmer ganz Zäit drop. Déi zwou wäiss Luute wou en do huet, déi vläicht? Wou sinn déi? Wou? Hier, Zwou Ah, wäiss ja, Luuten. ja, ja, ha- vun hannen tëscht de Schëllerblieder. Nee. Nee. Waart einfach mol drop. Nee, also ech hunn alles mat der Snob bis ewech, also ugeschoss, dass wierklech näischt. Oh, wou bitte, wierklech du kriegst do eng Axt run méi aus, gell? Okay, lo gëtt se Rakéit eraus. Ah, ech meng, déi kommen op mech. Komm, komm hei hannen hinner. Wou ass de? Hei hannen, hei, hei genau. Challenge complete, ganz Ah nee, ech kréien dech net erëmgeholl. Oh Jeff. Dat ass wouer, Mann, och den Tom Ween zitt sou den Aggro? Ah, dat ass de Paul. Ok, han. Putain, ech si jo virdrun déck Hamm wäit. ass och näischt. Ok, ok, ech muss fort, ech muss fort. Ah fuck, hei ass keng Deckung méi. Ech si virdru mega wäit vir gelaf, gell. Ech sou, ok, ok, gees mol kucken, wat dann erleeft. Op eemol steet dee rise Roboter viru mer. Ech sou, what? Kann ee mech erophuelen? Ech kann net hei iwwert, ech muss iwwert dat ganzt Feld da Ech lafen, kommen. ech komm net Nee, bei ech dech. net, mee den Jeff an den Tom, déi sinn do bei mir. Merci. Den Deathtrap huet souwisou grad d'Aggro. Oder keng Seierwaffe, Jongen. Ja, das ist einfach. Ah. Okay, zerdréit sech ëm. Nee, ech kréien just 700 Damage pro Hit mat menger Seier. Ech kréien 1400. Ja, zerbréngt et. Ech kréie méi mat menger. Ech ballere trotzdem einfach nëmme weider dran. Sou, ech slacken emol nach e bësschen, ech probéieren. An hunn d'Schrout mat raus. Schéiss einfach mat iergendeppes drop, dat ass schäisegal. Ok, Aggro, Aggro. Ech ma sou lächerlechen Damage. Fuck! Rakéiten, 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 Rakéiten! Kritt een net ewech geschoss? Ja, kriss de. Ech schéissen einfach mat der Schrout op d'Rakéiten. Ech mengen e wëll mech huelen. Mengs. Ja, mee et ass immens vill widder d'Fielse gaangen elo grad dohannen. Komm, ech kommen. Bleif stoen, bleif stoen. Kriss hie souwisou net. Dat war cool. Oh, oh, lo trëppelt se gläich op eis. Ech hunn nach 300 Liewen, ey. Oh, ech och. Ja, Panzer, also Dinger, Panzerfaustkugel. Ech hunn snipe esou mëll vill Kugelen op deen. Nach zwou Stéck. Also jo, nach zwou, jo. Sou, nach eng an dann ass out of ammo. Domat sei gläich. Mal wat fir en Damage hin kënnt man. Oh, net méi laang, ass net méi laang. Ja, domat sei gläich. Sou, elo awer. Yay! Mee zat war, zat war keng Power méi, Mann. Das ist eng MG. Ech war ultra fies, gell. Hanne war d'Iridium, ja. Oh, Sniper Rifle, 70%. Ech wär, Geil. ech wär en déck gudden, ech wär en déck gudde Selbstmordattentäter. An dat Ja. war et mat Loot. Déi knéckeg Sau, ey. Ja. Dofir rappe mir eis den Arsch op. Déi eenzeg gutt Waffen, wou mer souwisou déi ganz Zäit hu, sinn déi, wou mer aus der Këscht kréien. Jo, si frou, dass mer déi hunn. Mee ech verstinn dat net, gell? Wéi wëlls de mat normale Waffen iwwerliewen? Dat geet natierlech, Alain. Jo, wéi dann? Iergendwéi. Ass do iergendeppes? Ja, eng Këscht fir am Borderland 1. Level 27 sinn ech lo. What the fuck? Hä? Da ass eng rosa MG dran. Tom? Ja? Eng An rosa eng MG? Feierschrot. Eng Feierschrot hunn ech, mee kick der mol erof. Bleif zu rop komm do. Mat Skill, Jeff. Mat Skill. Hei, schenken op. Am Endeffekt ass der einfach opgesprongen. Feierschrout erëmhuelen. Was et huet en eng Schrout rëm. Huet nach een eng flott MG fir mech oder sou? Ech hunn eng, ech hunn eng geheit. Wou? Hei virun eis. Uh, mat Eng flott Schild. MG. Nee. Déi gesin interessant aus. Ech hunn nëmme Schrott. Oh, wien ass dat do? Wat ass hei Ah, Move? natierlech ass si eréischt ab Level 28 verfügbar. Wat ass, wat ass hei Move? Well do Iridium wahrscheinlech läit. Oh, salut. Dat ass lecker, Alan. Du hues grad selwer geslackt. Ja, wow. Oh, egal. Oh, looss mir déi lénks sinn, looss mir déi lénks sinn. Sorry. Ah, hei läit Slack ronderëm um Buedem. Ja. Ja, hab ich grad gesot. Ah, okay. Looss mir déi riets, looss mir déi riets. A was Da ist ass Korrosioun denn drop, du muss se kréien. Ja, ja. Ja, mat menger krasse Schrout op déi déi. Jee, hei ass den al Praxis. Wem seng al Praxis? Dem Zed. Okay, ech brauch eppes, eppes en déck fett Schëld, ey. Ah, lo erkennen ech déi Géigend hei och erëm. Oh, lo schwätzt hien erëm hei. Wat ass Amp Shot Drain? Wat ass Amp Damage? Keng Ahnung. Ah, ech wa keen, keen, ech huelen dat, wann dat Wat ass dat? Wat ass dat? Wat ass dat? Ja. Putain, déi Dinger sinn och... Putain, Paul, du muss ophalen, esou wäit uewen ze sinn. Wéi, wéi Wat, war... dat huet guer näischt mat mir Ah, ze dinn, okay, dat ech ass hu d'Regioun geduet. hei. Nee, ech hat geduet, pardon. Hei, hëls de den, hëls de deen Schëld hei vun 2100 mat Spike-Schaden an alles? Okay. Well dës perfekt fir, fir Nokampf. Oh putain, ech kann mir net bal keng Rakéite méi kafen, dat ass esou traureg. Ech ka mer guer keng Rakéite méi kafen. Mee du hues och net besser verdéngt. Du och net. Jong. Wat ass hei dat? Ah nee, merci. Dein Doud. Stëmmt, dorunner kann ech mech erënneren, mee déi ganz Statioun, déi war awer net do. Ne? Nee, déi ass jo nei. Also dat ass, dat war, dat war hei vill gebaut gi souzesoen. Vläicht spréngt Dir op den Dächer ronderëm, ech net. Mir sinn Titanfall. Tom, wat muss du ëmmer an Orgasmus hunn, wann s du spréngs? Well, well ech ëmmer op Dat menger, geil ech, ass. ech sprang ëmmer op menger Klitoris ronderëm. Nee, waart, hei ware mer dach Okay. schonn. Mussen Ja, eropper da kommen. komme mer. Hei ass eng gréng Waff, déi ass déck gutt, déi do sécher. Oh. Ah, déi hat ech fräigeluecht. Eng, eng Homo Security. Na, dofir kommen Alpha-Skag. Stëmmt, hei, an da waren hei d'Banditten iwwerall. Nee. Ech hat d'Spill jo ni ganz duerchgespillt. Ja, wou musse mir hin, ey? Du hues Uewen dat do Spill ran? ni duerchgespillt? What the fuck, dude? Nee. Ech hunn just den Ufank gespillt. Ech hunn een ni fäerdeg gespillt. Den eent hunn ech esou oft fäerdeg gespillt, dat ass zimmlech geil gewiescht. Wéi komme mer do uewe ran? Ech gi mol dohanne kucken, wou dat Rouer higeet. Hei huet der och ëmmer sou en ale gewunnt, sou Jeeër, ne? Do uewen? Nee, do huet dee mat den, mam Hawaii-Short oder Ja, Hiem dee mengen ech. gewunnt. What you got do, you better? Der houere Schocksgag. Da wéi ech dat haassen, wann se seng scheiss Aaxt net auspéckt, gell? I live! Hei brëllt heen hei! Wie kann ech? Ah ja, lo. So, Paul, du weess schon, dass du dat eenzegt Habenschat bass, gell? Ja. Ma mir sinn 3 Typen. Dat ass ewéi ëmmer, dat ass och dat Beschten hei. Nee, nee, looss mir den do, looss mir den do, wann ech gift, Jongen. Ech sinn um Buedem, ech sinn um Buedem, looss mech raus. Looss mir den do, looss mir den do! Oh, Alen. Dann hief mech och elo op. Ja, ech hiewen dech och elo op. Wann s de fäerdeg ass mat nolueden. Ech si scho gestuerwen, wat sinn ech scho gestuerwen? Sou, elo muss du mol ophëlfen, Tom. Deen häss mech och einfach normal kënnen ophiewen. Nee, mee dat geet net anescht. Dat ass e Skill, wou ech hunn. Dat ass badass. TK Bahas Haus. Wou ass dat? TK Baha heescht deen. Ja? Ja. Ah, déi sëtzt jo op senger Terrass hei. Oh, Schaukelstull. Äh, Stull. Was ah. verdammte Buttek hei. Al Erënnerungen. Kritt Dir och e Buttek ugezeechent, deen net do ass? Nope. Mhm. Ja, stëmmt. Ja, bei mir hänkt och ëmmer alles. Bei mir hänkt och ëmmer alles. Bei, de, bei Iech hänkt ëmmer direkt alles. Den, den, den Buttek ass wahrscheinlech ënnert eis oder sou. Ja, dat ka sinn. Dat ass Nee, esou. nee, bei mir, ech gesi meng Saachen um vum Buedem leien. Jäger. Jäger, jo, mee dann äh, kaf eng ordentlich Verbindung an. Wat huet mat der Verbindung ze dinn? Ech eng 30er Leitung, mat all Spill geet aus mat Borderlands. Bist du Schleitungen? Halt de Mond, Paul. Ich wundere mich immer, wie lang, dass du dich einfach noch immer so lange mit mir amüsierst. Mee pak déi jonge Axt! Hei, wësst der wat? So, ech ginn elo raus an ran. Ech hu kee Bock méi, gell. Dat do nervt, gell. All Kéiers wann ech mäin houeren Axt-Skill maachen, hëlt se keng Axt raus. Soll mech verarschen oder wat? Wien huet déi Sprinklergranate? Déi ass jo mega geil, ey. Ja, ech. Kanns du mer hëllefen, wann ech giff? Deen, deen, deen do grad ronderëm leeft. Dat wier cool. Oh, Tom ass gestuerwen. Kommen. Oh, dat haben ech och ewech gekickt. Deet am Sa. Merci, iwwerlief, iwwerlief. Mal kucken, ween dee lo kritt. Ech sinn op 95, gell? Ja. Yeah! Ja, bei mir leckt et. Wat? Ech hunn Job, ech lueden no. Okay, merci. Huet eng Schrout gedroppt. An eng Piste. Oh, Wo ass meng Pist? Do. Ah, ech wëll meng Slack Pistol net fortginn, mee se mécht keen Damage méi. Peter, ween, wee geit sech do rëm Saachen an d'Birne? Ein Typ von der Hyperion Corporation war hier, namens Blake. Er meinte, ihr hättet während des Claptrap-Aufstands miteinander zu tun gehabt. Wie auch immer, er hat mir eine Stange Geld für meinen Laden hier in Firestone geboten. Er wollte unbedingt, dass ich die Kohle nehme und verschwinde. Es ist vermutlich nicht der Rede wert, aber irgendwas an ihm hat mich nervös gemacht, verstehst du? Naja, ich bleib... Was für ein schöner Tag. Einfach in der Sonne Lust wandeln, in meinen Echo Recorder quatschen und hoffen, dass mir keine Skeks auflauern und meine Waffe vierteilen und fressen. Si mir nach um ophuelen? Keng Ahnung, jo. Bestimmt. Wéi muss du schon dat ass eng Niewemissioun oder? Ja. Ah, machen wir déi lo eben. Okay. Okay, lass da fort, et leeft. Oh, mee Paul. Komm, machen wir vielleicht weiter. Mir si scho bei 22 Minuten ukomm. Ja, wenn das gut, nee, da gehen wir lo. Da géing ech soen, da stoppe mer lo mol hei a mir diskutéieren driwwer, ob mer nach eng weider Folg ophuelen. Ech soen Merci, bis déi nächst Kéier. Ciao. Ciao, ciao. Ciao.